sorangan yang jalan orangnya. Mi orang pakai keusik, pakai sandal segala. Ayo mending lu orang. Hah? Alhamdulillah ini sudah. Aduh, mimpi. Kok gak senang ya? Aduh. Aing di mah kesel aing. Jangan ngalah solo aing. Mana ya solo? Aing maling-maling ka solo ya. Cilak-cilak aing kudu aman. Cai solo ya. Solo mana lu tikinya enggak begal deh, budak. Ibe ah. Suluh berat amat dak. Aing sim hujan suluh dah. Lumayan deh sih. Maling. Aduh, dak. Gue lobo-lobo tuh. Di paguna lagi. Mana yang mah? Wah, bae dah kaduh. Wah, emang gemboknya nih pegawai naik sahur ya. Masih labur lain. Capek. Lanjut gue. Aing hesilan lah. Aduh, nyari tonggo aing mau enak kudu hareureum. Masih kena encok doang aing aduh. Cangkeng dia. Itu kuatnya cangkeng. Oh no! Mana ya saungnya? Berat aing. Mana ya saungnya? Ya ada saung ternyata. Ih, hujan euy. Ih, aja jalan mah. Aduh, aing. Buat aing aus, lapar, minum. Tadi teu mau cai deh aing lah. Mana cai euy? Mana cai euy? Nah, itu ya.
Wow, minuman enak nih. Coba. Iya cahaya apa ceki sih dak? Bodoh amat aing lah. Dia kunan. Aing ingin cai sabo ternyata. Di mana? Eta dia tah. Dong ceki kuda. Nah, eta mah ciki aing urang buru-buru tadi. Tuh ada inum ya. Atuh nu bener baik ieu botol ieu aya bae. Ieu botol atuh bukan diinum geus aus kieu. Tapi gua teh nyeri cangking tadi. Kumaha Egeun ih gerapi. Saya kelempang. Aja diinum. Atuh geus tanggung. Geus perlu vitamin bae eta mah. Vitamin C lah. Mah tadi caina kuai. Ila yeuh. Setan doang. Bangsat doang. Aing minum di jailan. Bahat doangnya ciki di setan doang. Keun ku aing. Jailan deui ku aing. Gantian aing mah teu ngarti aing mah. Teu ngeunah aing mah. Lapar aing masak lain. Mas mami bro lah. Benar ku aing. Udah aja ku aing. Di jailan deui. Pengen lain. Masak yuk. Oh, bisa gini lah punya. Ini geprok ya. Aduh. Waduh. Oh, aing. Oh, ini punya. Oh, lepas. Baik. Wah. Mantap. Mantap nih. Ada amat ya. Aduh, ini pohon. Astaga. Saha inu? Makeusikan mie aing bangsat doang. Itu pamean kesikan bangsat doang. Ih, jadi mana ikat tunas nama? Jelema ieu ku aing. Ngeudeung bersendal ku aing. Hah? Siap. An, oi, di mana dia? Uli naing. Tah, ang sendal. Hop, sendal. Bagus kan naing sendal. Baliklah. Bisa bulat. Wah, sendal ikan aing ya. Enak itu nyari jadi ya sih. Kali jailah dia aing bangka doang sae no jailah ni. Kita ni lah.
gua makan. Makan gua makan biar perut gua kenyang, lapar gua hilang. Gua makan. Ayo sama-sama kita makan. Blah. Hati mah kesik. Anak kuahnya jahilan. Aduh, ayo makan tuan. Astaga. Wayai, pentol sejati. Tapi kalian Seruai senang lagi. Sorangan yang jalan orangnya. Me Itu, orang Mang. pakai kesik, pakai sandal segala. Ayo mending ilu orang. Hah? Pak ampun.